Hnub no nyob xwb na. Hnub no muab ob tug nyuj thau tawm coj los ncig na. Tus no yog tus nyuj mos na, tus nyuj me na. Yog coj los ncig ntev kawg kiag tsis tau muab ncig lawm. Xav sib nraus tiag tiag li lawm. Ob tug pem no puav leej yog kuv tus tib si na. Hnub no cab coj los, cab tuaj ncig ua si na, tom tshav na. Tsam hlua lam tu. Ob tug no puav leej yog kuv ob tug tib si na. Npaj 30 xyoo no na, ob tug nyuj na. Lub neej tsis muaj dab tsi ces tsuas yog los npaj ob tug nyuj coj los sib nraus 30 xwb na. Tus pem no yog tus loj na. Tus pem no yog tus loj na, tus pem no coj mus nraus rau Phoo Xab Vam Xiav Khuam na. Tus no yog tus me na. Luag nyob tsev xwb, tsis muaj dab tsi, txhob txwm muab ob tug nyuj thau coj los ncig ua si ntawm tshav no rau peb sawv daws tau saib tias yog noj 30 lawm. Txhawj xeeb hais tias tsam luag tej cov puv puv yus tus ho nraus tsis tau ces nyob hauv tsev pub nyuj xwb thiab. Ua si, ua si. Ob tug no kaw kiag nkuaj sib twb kiag xwb na, nyob sib npuab xwb na ob tug nyuj. Tiam sis mas koj yeej tsis nyoo kuv, kuv tsis nyoo koj li. Qhov tias tus pem no lawv hu ua nyuj tsov ntxhuav no na. Yuav ntawm lub nroog Tsov Ntxhuav los lawv muab lub tus nyuj hu ua nyuj tsov ntxhuav no na. Ho tus no nyuj sab Pauj, sab Loob Xas na. Yuav los tib xyoos xwb thiab, kuv ob tug nyuj no yeej yuav tsis tau los ntev, tus no tab tom los txwm, twb tsis tau txwm xyoo na tus me na. Ho tus loj pem no nyuam qhuav yuav los tau muaj ib hlis thiab, ib hlis thiab ib as thiv los yog tias 5 as thiv no xwb. Ua si. Kwv tij neej tsa npaj siab saib nrau 30 xyoo no na. Tus nyuam txhov no tsis kav nrau tsis yog yooj yim kiag na, nrau tsiv tas tas li thiab na. Tam sim no phab me nyuam nyuj ib yam nkaus no xwb ces lawv yeej tsis kam tso li lawm. Ces yog li ntawd, lub siab xav tau ib tug los nrau rau tsiab 30 no nrau cov nyuj loj, thiaj li txiav txim siab mus yuav tus nyuj tsov ntxhuav no nyob teb chaws Mees Xeem, khees Los Nab Tha lawm na. Kwv tij neej tsa lawv, kwv tij neej tsa sawv daws nrog saib seb nws ho yuav nrau li cas. Tus nyuj no, tus nyuj liab no yog ib tug nyuj ej nyob rau sab Mees Xeem Los Nab Tha na. Tiam sis mas tsis paub tias lawv nyob rau peb lub kheem Xeev Khuam no lawm, cov nyuj txawj no coob heev li xyov nws puas yuav nrau tau thiab tsis tau. Tiam sis nyob tom lawv mas yeej nrau zoo kawg kiag li lawm. Muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau na, thaij npaum li no nej saib xwb na. Kuv yog tus tswv nyuj ob tug nyuj no na. Leej twg ho nyiam hu xov tooj tau na. Tus xov tooj na, nyob li, tsis nco qab zoo heev thiab. Ntev kawg kiag yeej tsis tau muab yus tus xov tooj coj los twm dua ib npag li. Xwb.